ole. Sa ei jamata oma naisega, kurat. Mis oma naisega peab jamatama? Sinu asi. Mis sa seletad, kurat, eks ole? Mis oma naisega? Sul on see mõtteta peale perse. Kuule, see ei ole sinu asi, eks ole? Ei ole minu asi. Kuule, ära tatistakse näkkuna. Mis sa jamad? Kui lava peab muudi tanda. Mida? Hiline kraadi. Kus on? Sa oled pide. Mida sa? Keda huvitab? Tere. Mida? Tere, tere. Mida? Sa mõtled, et sa võib kõik endale. Absoluutselt, lau ette peab. Kuule, sa ei saa millaks ette. Sa oled ikka veel elus. No ikka toimin, toimin. Ikka toimin. Sa tead seda laulu? No. Need naised, no. Need naised, no. Need naised, kabaret. Tulist, tulist, tulist. Joo, veli. Ei, veli. Veli. No. Ei, nii. Võtad veel.